Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allamal Qur'an. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah munzilul Qur'an. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sahibul Qur'an. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala man uhiyal Qur'an. Sayyidina wa maulana Muhammadin alladzi kana khuluquhul Qur'an wa ala alihi wa ashabihi alladzina tamassaku bil Qur'an. Amma ba'd. Mari kita awali ngaji dengan bertawasul, bertabarruk, hadiah Fatihah kagem Syekhina wa murabbi rohina Fadilatil Mukarram Rama Kiai Haji Abdullah Faqih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Fatihah sekali lagi untuk seluruh masyayikh Pondok Pesantren Langitan wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Sadadal habaib al-fudala wa sadadal masyayikh al-a'izza, para habaib, para alim, para kiai, wa bi muqaddamihim Fadilatil Mukarram Kiai Haji Ma'sum Abdullah Faqih, guru kita semua. Mudah-mudahan Allah panjangkan usia beliau fi sihah wa afiyah. Allah berikan kekuatan zahir batin kepada beliau untuk terus membimbing, mendidik kita menuju ridha Allah Subhanahu wa taala, menuju cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gus Ahmad Alawi nanti wong emo. Sedaya keluarga dalem Pondok Pesantren Langitan, rawuh ugi dulur kula sing paling ganteng, paling keren, Kiai Haji Ahmad Fahmi. Kepala dan seluruh asatid TPQ Nurul Muttaqin beserta pengurusnya, beserta orang-orang yang berkontribusi aktif dalam memperjuangkan TPQ Nurul Muttaqin yang sama-sama kita hormati. Komandan Kompi A Yonzi Perlima Babat bersama seluruh staf yang sama-sama kita hormati, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, tokoh-tokoh masyarakat, semua tamu undangan, Bapak dan Ibu wali santri, Al-Muqtasida, adik-adik santri, seluruh jamaah. Kalau kita perhatikan kehidupan akhir-akhir ini, baik kehidupan beragama, bermasyarakat, berbangsa dan bernegara, agak memprihatinkan, ruwet, rentet, judeg. Itu bagi yang mau berpikir. Sampeyan gak ngerasakno, soalnya sampeyan gak mikir. Mungkin gak gelem mikir, mungkin gak iso mikir. Soalnya ketoke sing teko iki ganteng-ganteng, ayu-ayu tapi rada oon. Yo gak ngerasakno, ancene gak mikir. Coba kita berangkat dari sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bada'al islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada' fatuba lil ghuraba. Agama Islam itu bermula dari sebuah keterasingan, sesuatu yang dianggap aneh di tengah-tengah komunitas masyarakat. Mula-mula Islam itu terasing, Islam dianggap aneh
di kalangan masyarakat yang waktu itu merata jahiliyah. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam mengemban Islam, mengamalkan Islam, menjalankan Islam, temennya hanya sedikit, hanya didampingi istrinda tercinta Sayyidah Khadijah, kemudian sahabat karib beliau Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kemudian saudara sepupu yang sekaligus menantu beliau Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Temennya hanya sedikit, hidup di lingkungan masyarakat yang jahiliyah semua. Rasulullah ibarat cahaya yang berada di tengah-tengah kegelapan yang sangat mencekam, pekat. Bada'al Islamu ghoriban. Mula-mula agama Islam itu sebuah keterasingan, sesuatu yang dianggap aneh di tengah-tengah masyarakat. Kemudian Rasulullah memprediksi, wa sayaudu ghoriban kama bada'. Suatu saat nanti agama Islam akan kembali terasing, dianggap aneh di tengah-tengah komunitas masyarakat. Sekarang para jamaah, perjalanan Islam sudah hampir 15 abad, hampir 1500 tahun. Kira-kira menurut penjenengan yang diprediksi Nabi bahwa Islam akan kembali terasing dan dianggap aneh di tengah-tengah masyarakat, sudah terjadi apa belum sekarang menurut sampean? Sampun napa dereng? Dereng napa sampun? Nah, ketara oone. Ana sing sampun, ana sing dereng. Ngapunten. Kalau kita lihat gebyarnya, kalau kita lihat zohirnya, tampilannya, syiar luarnya, sepertinya yang diprediksi Nabi belum terjadi. Sekarang malah rame kok, malah syiar kok. Kalau kita lihat ramainya majelis-majelis sholawat di berbagai tempat di penjuru negeri ini, ribuan jamaahnya di setiap majelis sholawat, Islam tambah rame, belum terasing, belum dianggap aneh. Kalau kita perhatikan dan kita lihat ramainya majelis-majelis zikir, majelis-majelis taklim, majelis-majelis pengajian, juga disebut tablek-tablek akbar di berbagai tempat, ribuan jamaahnya. Kebetulan saya baru pulang dari Kalimantan Timur, Kalimantan Tengah, di setiap titik pengajian ribuan jamaahnya. Siapa dulu dong yang ceramah? Apunten Gus. Tambah rame kok, mana terasing, mana aneh, malah rame. Ayo sekarang saya tanya, jumlah masjid sekarang ini makin sedikit apa makin banyak? Tambah sekedik nopo tambah kata? Tambah kata. Sak desa masjid iso papat iso limo. Setiap gang ada musola, setiap lingkungan ada madrasah diniyah, ada TPQ, bahkan sekarang pondok-pondok pesantren menjamur di mana-mana. Awake wong gawe pondok pesantren. Tujuannya gawe gampangno ngajukno proposal. Kan nek atas nama pondok pesantren gampang. Kadang santrine mek 17 ditulis 2700. Tapi nek TPQ iki enggak. TPQ iki anti proposal. Nggih, Pak nggih. Kok insya Allah modelnya gak oleh karo Rama Yai. Tambah rame kok Islam. Islam makin syiar, mana terasing, mana disebut aneh. Jamaah umroh Indonesia ini tiap bulan puluhan ribu yang berangkat. Tambah rame. Antrian jamaah haji yang reguler masing-masing provinsi di Indonesia ini udah 40 tahun lebih. Sampean daftar haji reguler saiki berangkatnya sampean 45 tahun ke depan. Makanya lek umurmu wis sak ndukure 50 tahun, lek kate niat berangkat dhewe, atukan gak totok. Kecuali lek sampean daftar jenenge sampean niati engko sing berangkat putune sampean.
Makanya aku saiki gak wani ndongakno jamaah muga-muga iso haji kaya iki mau. Tak dongakno umroh ngono ae. Soalnya nek haji reguler syarat yang terberat sekarang bukan duit, apa? As-sabru bil antrian. Ada yang lebih cepat haji plus 8 tahun, 7 sampai 8 tahun haji plus, tapi itu porsinya 80 juta. Lek potongamu abot. Apa maneh sing langsung berangkat 500 sampai 700 juta. Gak ngira. Ayo aku takon, umpama iki sampean ndek duit 700 juta, ditawani gawe berangkat haji karo ditawani tanah, milih ndi? Nah, mangkane rupamu koyok grogalan. Gak wani aku ndongakno haji. Tenang Bu, nggak apa-apa, kita sama-sama berbasah-basah. Makanya saya kesini, solidaritas saya sama jenengan. Saya nggak tega, terutama yang katoknya teles, tembus. Iki toto omah iso rangen temen kok. Makanya pesenku ojo dikokur. Terus nek begagah ojo ombo-ombo. Kuatir ono orang-orang modal. Sehingga saya rela berbasah-basah, gak kaya Gus Fahmi mau kegerimisan. Yang kedua, tahu nggak kenapa saya pindah geser ke sini? Soalnya jajaranku wong ganteng. Lek tak terus nang kono kelem aku. Makanya aku milih jajar wong iki. Kan saya menang aku. Lah nek aku dijajarno wong loro iku. Tangkeni iki sana. Gak usah mbok omongno, aku wis ngakoni. Sebelah etan lorong ganteng-ganteng, kulone komandan. Ya lapo lu nggo kono sendandan. Matur suwun, dirimu mau mendampingi aku? Sehingga aku nggak kelihatan jelek-jelek amat. Soalnya saingannya cuma ngene. Yo kalah irunge tapi kan laris aku wek. Nyatanya dirimu rela bergerimis-gerimisan bukan demi dia tapi demi aku kan. Makasih, I love you. I love you semuanya, I love you. I love you. Alah moh tuwek bales. Sing nom-nom ae, tuwek tak balekno. Allahumma sholli ala Muhammad. Islam makin rame sekarang, makin syiar. Ngene iki germes sing ngemani kopiahku tok. Larang timbangane iki. Bukaan cap apa? Halo. Halo. Muga-muga sangune cukup ge tuku kopiah. Ngapunten guyon. Kula sakniki ngaji ten pundi mawon, ceramah ten pundi mawon, ngapunten mboten ate mikir bayaran sangu mboten ate. Soal sik to. Kowe nek ora ngerti karepku aja ndisiki. Aku gak tau mikir, soalnya wis dipikir panitia. Lapo mikir ngono. Kurang penggawean wis ana sing mikir kok. Islam makin syiar, makin rame. Coba perkembangan di dunia medsos. Sing rame mesti tentang Islam. Sing diributno mesti tentang Islam. Betul? Apalagi musim pilkada, pilek, legislatif, pilpres, yang jadi rebutan mesti suara-suara Islam. Nggih napa nggih? Makanya lek wis wayahe pilkada, pemilu legislatif, pilpres, kabeh ngaku NU. Sing biasane ziarah kubur, syirik, nyembah patok, ngono kuwi iso demek-demek no kuburan. Sholawatan bid'ah, lapo atik dikeplaki rebana barang. Begitu menjelang pilkada, kabeh melu no majelis sholawatan. Orang ngerti tepuk tangan.
Makin rame kok kaya iki germise ya makin deres ngene iki. Ngapunten, aku sakjane kate tak siwer, cuma sungkan karo Yai Maksum aku. Gak oleh aku nyanyi ana belione, gak ana beliau wis tak tolak. Aku lak jenenge nglangkahi guru, gak oleh. Meneng to meneng. Umek kae. Itu kalau kita lihat tampilan luarnya, tapi maaf, kalau kita lihat dari nilai-nilai keislaman, sepertinya apa yang diprediksi Rasulullah sekarang sudah terbukti bahwa Islam kembali terasing, Islam kembali dianggap aneh di tengah-tengah masyarakat yang nilai-nilai keislamannya udah mulai lentur, bahkan banyak yang luntur. Allahumma sholli ala Muhammad. Yuk kita buktikan. Zaman ini ada orang yang menjalankan Islam dengan sungguh-sungguh, menjalankan Islam dengan komprehensif, dengan istiqomah, lurus dan leres, pasti dia akan terasing, gak duwe bolo, pasti akan dianggap aneh di tengah-tengah masyarakat. Kayak panitia ini aneh kok tega ngelihat aku kodanan. Mbok yo iki njukuk payung karo mayunge aku. Ngapunten. Bu, ngapunten Bu nggih. Ngapunten, bukan berarti aku nggak setia sama kamu. Tapi nek tak terus-terusno keloncom aku. Gak nggawa salen soalnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, saya ulang. Sekarang ini orang yang menjalankan Islam dengan sungguh-sungguh, menjalankan Islam dengan benar, sesuai dengan koridor yang berlaku, aneh. Dia akan terasing, gak duwe bolo di tengah-tengah masyarakat yang nilai-nilai keislamannya udah mulai lemah, udah mulai goyah. Allahumma sholli ala Muhammad. Contoh, di zaman yang banyak orang bilang zaman milenial, zaman digital, semua tangan sudah pegang HP, betul? Satu orang kadang HP-nya 2, kadang HP-nya 3, betul? Zaman dimana setiap tangan sudah pegang HP, kok ono wong babat, wong Karangasem, kemana-mana tangannya pegang tasbih, gak nyekel HP tapi nyekel tasbih, diputer terus tasbih ngelewer, wer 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 wer, wiridan, astagfirullah, astagfirullah, stok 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 stok, wer, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wer, sulastri sulastri sulastri, wer, Sumiati Sumiati Sumiati, wer, Sunarse Sunarse Sunarse. Ibumu ya Sumiati ya. Senenge ibuke disebut Sumiati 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 Sumiati, wer, Sundari Sundari, wer, Sunarse Sunarse, wer wer wer. Wis pokoke ngapalno jenenge rondo sak Karangasem, wer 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 wer. Pasti orang itu akan dianggap aneh. Pasti dia akan terasing, gak duwe bolo. Kan umumnya tangan wis do pegang setan gepeng. Maaf ya, itu saya sebut sebagai setan gepeng. Bukan berarti nggak ada baiknya, bukan berarti nggak ada manfaatnya. HP itu banyak manfaatnya, banyak baiknya kalau kita pandai memilih dan memilah. Tapi madorotnya juga besar, terutama buat anak-anak yang belum siap bermain di dunia maya. Halo? Halo? Bukankah gara-gara itu orang sekarang jam tidurnya jadi pada mundur? Mbah gak dirungokno kok. Orang dulu sore-sore udah tuh tidur, karena dulu itu nggak ada HP, nggak ada televisi, belum ada listrik. Wong biyen niku jam 09.00, jam 10 wis turu. Engko bengi tangi 2:30, tahajud, qiyamul lail, maca Quran lirih-lirih, zikir, sholawat, ngono. Dadi sore wis turu. Mangkane wong biyen niku anake akeh-akeh.
Lah kan sore wis turu, dadi sewengi iki mbok iso ping pira ngono. Nek wiridan. Jadi orang dulu itu tidurnya jam 9, bangunnya jam setengah 3. Kalau orang sekarang kan tidurnya jam setengah 3, bangunnya jam 9. Jadi subuhnya usolli fardhu subhi raka'ataini mustaqbilal qiblati kerinan lillahi ta'ala. Gara-gara setan gepeng itu pula sekarang banyak anak-anak yang tidak menghormati orang tua, banyak anak-anak yang tidak berbakti kepada orang tua. Maaf, anak-anak kita rata-rata sudah pegang HP, betul? Coba ibu bapak dijawab, anaknya sampean luweh nggatekno ibuke ta HP-ne? Luweh mentingno bapake ta HP-ne? Luweh ngurusi mbae ta HP-ne? Syukur. Ya itu bukan hanya di kalangan masyarakat awam, kiai yang ngono, kiai biyen iku nek tangane dilebokno sak ngene sret ditarik ngelewer metu tasbih. Saiki delok sak Gus Fahmi, HP-ne papat tok. Aku gak nggawa kok. Sehingga maaf, gara-gara HP itu pula sekarang dunia jadi terbalik. Kualik. Kalau dulu anak berbakti kepada orang tua, sekarang banyak orang tua yang berbakti kepada anak. Biyen wong tua kendel ngongkon anak, saiki anak kendel ngongkon wong tua. Biyen anak manut wong tua, saiki malah wong tua manut. Ibarat kebo nyusu, ya apa carane nyusu wong gudeli gurung metu pentile. Makanya gak bener aturan niku. Loh, sekarang banyak orang tua yang berbakti kepada anak, saiki akeh wong tua dadi pembantune anak. Coba dipikir, anak sudah dikandung, dilahirkan, disusui, dibesarkan, disekolahkan, coba kuliah didaftarkan, kos-kosan dicarikan, pekerjaan dibelikan, nikah dikawinkan, punya anak diasuhkan. Makanya saiki akeh mbah-mbah sing momong putu. Tua profesinya jadi MPR, momong putu resik-resik. Gajinya 3M, mumet-mumet mencret. Padahal cucu itu selama masih ada bapak ibunya, kalau dimong mbahnya nggak mungkin sukses. Karena mbah tidak didesain untuk mendidik cucu. Tonton di gone akte kelahiran jenenge mbah gak ditulis. Mbah itu didesain untuk mendidik bapak ibunya cucu. Sekali lagi, kalau masih ada bapak ibunya kok dipasrah nombae, dimong bae, gak mungkin sukses, gak mungkin hebat. Karena mbah ke cucu bukan pendidik. Targetnya cuma 3. Yang penting putune meneng, anteng, seneng. Makanya gak dididik, cuma dimong. Makanya kalau sering ngritisi, kalau ada mbah ngomong putu kalah karo pitik. Pitik itu sak donya gak ono bapak pitik tanggung jawab. Gak ono bapak pitik tanggung jawab. Lanangan pitik jago golek babon apa doro, diuber pepet no pager. Gak kenek rayu pakai tawaf wer wer wer. Tawaf iku ngerayu wer wer. Akhirnya babone kenek ndoprok mekokok. Lanangane munggah celingkrik ndase dicucuk cek gasak cetet bareng gasak medun karo gaber-gaber bar kuwi minggat wis gak tanggung jawab. Tapi mama pitik sukses mendidik anaknya dengan baik. Tonton mama pitik, lihat ngendoke ikhlas, angkreme khusyuk. Ono pitik ngendok gak ikhlas, ngendok ikhlas angkrem khusyuk, ndok rolas netes bareng gak stres. Anak dididik baik sesuai dengan fitrah kepitian nasional, diajari mandiri, dididik dengan baik. Begitu dewasa sing wedok iso dadi babon hebat, sing lanang iso dadi jago gagah tanpa ngerepoti mbae. Makanya gak ono mbah pitik ngomong putu. Lah nek mbah Karangasem ngomong putu kan sak pirang-pirang. Berarti wong Karangasem kalah karo
Makane mbah-mbah sing dititipi putu kalau pengen putumu hebat, balekno putumu. Balekno nang makne. Nya anakmu tak balekno. Apa sih mak dikongkon Anwar Zahid? Aku tanggung jawab. Gara-gara HP pula. Sorry, dijawab. Ibu-ibu. Ya Allah. Wong Karangasem ayu-ayu do budek ya. Ibu, tolong dijawab ya sayang ya. Tanganmu lebih banyak mana pegang Quran sama pegang HP? Nah, sok nang akhirat njaluk syafaate Samsung. Tanganmu ibu lebih banyak mana muter tasbih sama utek-utek HP? Nah, njaluk barokah iPhone. KPN Oppo. Ganti sekarang bapak-bapak, mas-mas, matamu lebih banyak mana? Ya matamu juga. Lebih banyak mana? Baca Quran sama baca tulisan HP? Ayo, matamu. Ya matamu juga. Terus matamu ya iya. Lek rono gak wani aku. Lek komandan wani, matamu juga dan. Salah ae lungguh kene. Ya mataku juga. Apa mana matamu? Lebih sering mana? Loh ini bahasa Indonesia kok, siapa bilang jorok? Ini bahasa Indonesianya apa? Lah iya. Matamu. Mataku juga. Lebih banyak mana? Baca Quran sama mentelengi HP? Nah, itu mata yang penyakitan, mata yang tidak sehat. Oh matamu, kalau pakai Quran pasti bersinar matamu. Nah itu belereng gitu, gitu loh. Ya Allah, ya Allah. Iki malam apa yo? Itu mata yang tidak sehat, maaf, mata yang penyakitan, mata yang tidak sehat. HP yang tulisannya kecil-kecil renik itu cetok jelas. IG, TikTok, Twitter, cilik-cilik tulisannya renik, cetok jelas. Jam-jaman petang jam 5 jam kuat sret cetok sampai guya-guyu dhewe kaya wong ngene. Al-Qur'an samono ambane tulisannya gawedi-gedi gak ketok, buktine gak tahu diwaca. Iku mata kena penyakit, bahasa Inggrisnya the pie check. Iki bahasa Inggris. Sapa sing ngomong kusro? The pie. Lah ngono. Ayo to separo edang. Aku sing pai sampean sing cek ya. Iku moto kena penyakit the pie. Nah, separo edang dosane. Tapi gak dosa. Bahasa Inggris. Maaf. Ya mata kita harus sehat. Kalau pengen sehat, Quran itu ditontok tok iso oleh ganjaran, disawang tok oleh ganjaran, walaupun gak dibaca. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi sampean nek pas males ya wuduon juga Quran, buka tulisannya diwolak-walik sret. Ya wis ana tulisane ya. Tutup neh ngono. Tilik-tilik Quran. Kok guyu tadi omong. Ayo coba. Ini sebelum kita lebih ke Quran ya. Zaman sing diombe apa? Salon iki. Lho sing diombe yo ndi wong panitia yo gak nyungguhi kok. Ngombe. Ngene ngajak ngaji sampai jam 1. Ya sapa kuat gak dikeki ngombe. Gak mikir modele kok. Terang maneh. Lah. Makasih semuanya. Matamu biar jelas melihat aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Orang yang benar-benar mengamalkan Islam itu sekarang terasing, aneh gak duwe bolo. Ayo coba,
mari maghrib ana wong Karangasem kene, TV mati, HP off, terus buka Quran, terus sampai isya, mesti aneh. Gak duwe bolo. Udah karo mau lho, ono arek enom ya, arek enom-enomane nggo tasbih muter wer wiridan, dianggap gendeng arek iku mesti. Dia akan terasing, dia akan menjadi aneh. Kita sekarang hidup di zaman yang seperti itu. Coba habis maghrib ada ibu-ibu Karangasem sini, TV mati, HP off, terus Quran sampai isya, pasti dia akan terasing. Di saat umumnya ibu-ibu jam segitu tiktokan, selfie, plotro. Ana sing hobine selfie iki wonge teko iki. Wonge teko nggih kodong warna coklat pokoke wonge. Padahal ya, wong wedok sing hobi selfie, upload foto, itu kecantikannya imitasi. Lek ancen ayu temen, gak kira hobi selfie. Kenapa? Kecantikan bukan sesuatu buat dia. Ayune wis lawas, ayune wis suwe, sehingga kecantikan itu bukan sesuatu yang patut dibanggakan. Ayune wis lawas. Sing hobi selfie iki ya sing ayune imitasi, ayu polesan. Alisnya dijabuti terus diganti buntute tikus. Sing ngono-ngono iku. Lambene dicet, pipi kiwa tengen pasangi lampu. Untu dipageri. Sing apa nyolong untumu ya sapa? Untu dipageri kaya perumahan. Nilai keislaman, contoh lagi kejujuran. Itu nilai keislaman. Maaf, zaman kayak gini ada orang yang benar-benar jujur. Sik kurang Jawa. Sik tekan jam 1. Lek gak tak olor ngene lek gak tutuk jam 1 kok. Aneh, dia akan terasing, gak duwe bolo. Hidup di tengah-tengah masyarakat yang sudah banyak pembohongnya. Kenapa? Sorry deh. Aku cuman pengen tahu kamu konsentrasi apa enggak. Yang kaget mesti enggak konsentrasi. Kemungkinannya 3. Kemungkinan pertama ngantuk, kemungkinan kedua ngelamun, kemungkinan ketiga terpesona memandang saya. Kayaknya yang ketiga. Saiki nang ana wong jujur, dia akan aneh. Hidup di tengah-tengah masyarakat yang banyak pembohongnya. Dia akan seperti orang waras yang hidup di tengah-tengah komunitas masyarakat sing gendeng kabeh. Maaf ya, maaf. Saiki lho ya. Ono pejabat kok jujur, aneh dan ramel neng guyu saiki ono pejabat neng jujur gak gelem korupsi, aneh akhirnya kijenan gak duwe bolo, kok saru ya aku ora duwe bolo ngono akhirnya. Makanya dan Zipper ini termasuk makhluk aneh. Komandan kok gak wani korupsi, aneh ya, didoakan bentar lagi mau ditugaskan ke Nunukan sana, perbatasan. Jadi kono itu dapure Malaysia, balene Indonesia. Alhamdulillah kaki saya sudah pernah nginjak kaki kanan di bumi Malaysia, kaki kiri di bumi Indonesia, tengah-tengah gendero. Caga endek jere. Ngawur wong-wong. Lha aku cerita serius. Tak abadikan fotonya. Di sana itu justru malah yang ya masyarakat kita sendiri mata uangnya di sana itu pakai ringgit. Ning gone perbatasan Nunukan kono. Aku sering daerah-daerah konflik kayak gitu sudah sering. Papua daerah konflik sering aku. Nah iki lho, gak tau perang moro-moro dadi komandan iki lho. Makanya pasti mau dikirim ke Nunukan, mari ngono ganti Ambon, mari ngono pedalaman Papua. Kalau pengen cepet naik pangkat, gak gelem ngono tak geser mbak aku.
Apa minta dimutasi sekarang? Besok TR langsung turun. Meneng opo iki urusanku ambek komandan. Nah, Gus Fahmi ra iso model ngene iki. Dhek enggak punya lobby atasan, kalah jauh lah ambek aku. Ngapunten Gus, iki saiki sing nyekel mic aku, Gus. Oh, kapan-kapan nek nyekel mic jenengan balesen nek iso. Gak kira menang wong kalah level kok. Mbok, iki senjataku soalnya aku kalah ganteng, kalah nasab, kalah apa-apa ambek Den. Tak gak garap ngene kok tambah metingkring ngono. Bolo Bu, sesama kiai guyon ini biasa. Lek sampean yo gak oleh kuwalat nek sampean. Lek aku umpama aku kuwalat, ndekne yo kuwalat, padha kuwalate. Ora ngira wani pengen padha kuwalate kok piye. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sekarang sampean ki urun piro kok cerewet? Ora nyumbang cerewet. Makane wis saiki nek pengen selamat zaman koyo ngene iki Quran. Ayo saiki balik nang Quran. Muga-muga kabeh oleh barokah Quran. Oleh syafaat Quran. Kuncine satu, dadi pembaca Al-Qur'an. Ya Kanjeng Nabi sampai dawuh ngene. Innalillahi ta'ala ahlan fil ardh. Wa may yarju liqa Allah falyukrim ahlahu. Kayak zaman kok mantuk-mantuki ngerti artine? Yo gak ngerti ngeten lho, Gus. Gak bingung no penceramah. Mestine lek gak ngerti ki melongo ngene lho. Dadi penceramah takono Gus Fahmi sing tukang ceramah. Penceramah ngelihat jamaah kayak gini, itu ada tujuannya, ngelihat dan ngukur jamaahnya ini udah paham apa belum. Kalau belum paham, keterangan diulang. Kalau udah paham, lanjut. Nah itu dilihat dari sikapnya. Lek kata ngene, oh paham, lanjut. Nah ini perlu diulang. Lek aku ngono, Gus Fahmi ya roto lek ndelok, tapi goleki sing mening-mening deh. Telat apa sing dipikir mau. Panitia kok gak cerdas blas. Kayak loro karepe ben suwe ngono. Wis aku gak mempan rayuan model gini-gini. Wis ana hitungane tak tek wae ngono. Wong kene urung krungu to saiki hitungane per menit kok. Mosok langsung jam, ya detik terus menit ngono lho, Bu. Wong wedok nang guyone ha ngono kok iso. Sesungguhnya Allah punya keluarga di bumi. Keluarga bukan dalam pertalian darah loh ya. Keluarga dalam pengertian majazi. Artinya keluarga ini betul-betul diperhatikan, disayangi, dicintai, dimuliakan. Sehingga ketika Rasulullah bersabda demikian, para sahabat bertanya, halillahi ahlun fil ardh ya Rasulullah. Apakah Allah punya keluarga di bumi wahai Rasulullah? Naam. Lillahi ahlun fil ardh. Ya, Allah punya keluarga di bumi. Manhum, siapa mereka? Ahlullah humul ladzina yaqra'unal Qur'ana ghuduwwan wa 'ashiyya. Keluarga Allah di bumi dalam artian diperhatikan, disayangi, dicintai, dimuliakan adalah orang-orang yang rajin membaca Al-Qur'an. Kemudian Nabi melanjutkan sabdanya, wallahi man akramahum akramahullah wa man ahanahum ahanahullah. Demi Allah, siapa saja yang memuliakan mereka para pembaca Al-Qur'an, maka dia pun akan dimuliakan oleh Allah. Sebaliknya, barang siapa yang merendahkan mereka, meremehkan mereka para pembaca Al-Qur'an, dia juga akan direndahkan oleh Allah, dia juga akan diremehkan oleh Allah. Ini cukup jadi bukti betapa pembaca Al-Qur'an itu punya kedudukan yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Ingat ya, pembaca Al-Qur'an. Maaf, sayangnya banyak di antara kita yang belum bisa membaca Al-Qur'an. Kadang-kadang kepala TPQ belum bisa baca Quran.
mangkel ya wis, kepalane kono kok mau dilirik. Izin, Ustaz. Saya berani katakan kadang-kadang kadang-kadang ya, bukan beliau kan, kepala TPK kan bukan cuma beliau saja. Jangan sensitif dong. Kadang-kadang kepala TPK, entah TPK mana, itu belum bisa baca Quran. Masa tak? Rungokno. Wong kene iki lambene do lecek kok wisan. Nyedehno wong ini. Ngene sayang. Ya wis lek gak gelem tak celuk sayang, rungokno plo-kemplo. Banyak dari kita yang belum bisa baca Quran. Levelnya baru sampai tingkat membunyikan Al-Quran, belum membaca, baru membunyikan. Mal farqu bainal maca wal ngunekno. Kalau kita ke bahasa Arab kabeh tambah gak cetha. Paling sing paham ya Gus Fahmi tok. Kepala TPK urung karuan paham kok. Membaca sama membunyikan itu beda. Kalau membaca itu moco, kalau membunyikan itu ngunekno. Wes suwe jare. Lah ya saya ngomong membaca dengan membunyikan itu beda. Banyak dari kita yang belum bisa membaca Al-Quran, baru bisa membunyikan. Durung iso moco. Cek tas iso ngunekno, lah maca ambek ngunekno gak padha. Kalau membunyikan ngunekno iku an-naqlu minal kitabah ilal qiraah, memindah dari tulisan ke ucapan, itu namanya membunyikan. Saya ulang, memindah dari tulisan ke ucapan, titik, itu membunyikan. Kalau membaca, memindah dari tulisan ke ucapan disertai pemahaman, itu baru membaca. Lah selama niki jenengan lek ten gene Quran niku sampun ngertos artine saestu napa dereng? Sampun paham maknane saestu napa dereng? Sampun paham kandungan maknane napa dereng? Lah niku namine dereng maca nembe ngunekno. Kalau hanya membunyikan, maaf, dapat pahala, tapi belum dapat hidayah. Oleh ganjaran, tapi gak oleh petunjuk. Karena baru membunyikan. Gak paham ya wes. Oh paham gak? Sehingga coba. Wahyu pertama yang disampaikan kepada Rasulullah Muhammad SAW, Iqra. Halo? Qiraah, bukan utlu. Qiraah dengan tilawah itu artinya beda. Kejeron, gak paham. Ya kejeron ra ngira cetha ngono kuwi wong mlongo ngene. Wis langsung ae kesuwen. Piye ya nerangno wong sing gak patek cerdas ya. Lho, tilawah dengan qiraah itu beda. Wis ngene ae. Makanya itu malaikat Jibril dalam riwayat yang sahih sampai 3 kali memerintah kepada Rasulullah. Karena di perintah pertama, Iqra, apa? Dawuhe Kanjeng Nabi, ma ana biqari'in. Aku enggak bisa membaca. Iqra, ma ana biqari'in. Sampai 3 kali loh. Iqra, ma ana biqari'in. Baru yang keempat, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Lah ini masing-masing punya arti. Ayo ditirukan bareng-bareng nggih. Sing derek nirokne tak dongakno panjang umur barokah uripe. Sing gak melu nirokne awas. Tak dongakno lek mung ngising sikile ketekuk. Lek gak ditekuk ya angel lho. Ya meskipun di WC duduk tetap ketekuk kan. Sembujung ya metune pendeng-pendeng kok. Ayo ditirokno bareng-bareng. Wis to nek guyu aja nemen-nemen. Ayo bareng-bareng ditirukan nggih. Mbah. Ditirokno. Iqra bareng. Kok ikra? Itu qalqalah. Kalau di tengah membacanya iqa. Kalau di akhir nek ning tengah gak oleh iqra, gak oleh, kudu iqa. Lho ngono. Mitakono guru te begini.
Iki ayo Iqra bareng. Nah, iku artine ngene tirono bareng-bareng. How to read. Ayo. Nah, ngono wis. Hah? Ayo dong ngarit. Itu artinya membaca. Yang kedua ditirukan lagi Iqra. Nah itu artinya how to study bareng. Nah ngono wis pokoke gak ya jenenge belajar ku yo angel. Padha sampean dulu belajar Quran sebelum ada metode An-Nahdiyah langitan. Angel sampean ngapal belajare wong biyen mulai menghafalkan huruf hijaiyah. Lek nganggo metode apa jenenge turutan nih lo turutan kaidah Baghdadiyah ini lo. Pertama menghafalkan dulu alif ba ta sa jim ha kha dandang rusa sin dal dal ro za sin shin sad dot ta ain ghain fa qaf kaf lam mim nun wawu ha lam alif hamzah ya. Gus Fahmi bareng biyen belajare sik ngono kuwi sekan. Iki kepala TPQ bareng iki biyen belajare sik ngono kuwi. Engko munggah ija-ijaan alif fathah alif kasra ya alif dhamma u sing banter ba fathah ba kasra bi ba dhamma bu kaf fathah ka kaf kasra ki kaf dhamma ku mim fathah ma ta fathah ta mim dhamma mu matamu dhewe dulu begitu ba fathah ba kasra bi mim fathah ma ta kasra ti ba bi mati no. Kandomatu kabdomaku rapat karo tak kasroti tuku roti. Kabdomaku daldomatu tak domatu rak domaru kudu turu lah kae wonge. Ayo sing banter yang sing banter. Lam fatkala lam kasroli lam domalu. Alif ya sukun fatkah ai lam fa sukun fatkah love ya domahyu. I love you too. Mana alif ya sukun fathah ai mim sin sukun kasrah mis ya domahyu. Ketahuan karo kangen nama aku. Sama kok aku juga kangen kamu. Dulu begitu. Susah kan belajar Quran zaman dulu. Lah, An-Nahdiyah diciptakan ngenteng nih ngono lho Bu. Makane Iqra how to study. Nah, iki sing nomor 3 bareng Iqra bareng. Nah itu artinya how to understand bareng. Gak gelem nirokno ceguken gak waras-waras kon nilokne kok gak gelem. Nah baru yang keempat Iqra bismi rabbik bareng. Nah itu artinya how to conscience of God. Ayo ngono kuwi. Bu, zaman kekinian itu ceramah ya harus dikemas model kayak gini. Ngono lho. Ya titik-titik dikai bahasa Inggris yang Gus Fahmi gak ngerti. Bingung deh. Apa sing diomongno arek iku ngono. Padahal ya kepengin niru ngene gimana. Kalau cuma membunyikan kita dapat pahala 1 huruf 10 kebaikan. Lek gak duwe wudu sak huruf selawe ganjarane. Lek diwaca nduk jerone salat sak huruf 100 ganjarane. Embuh ngalih. Tapi dia nggak dapat petunjuk, nggak dapat hidayah. Padahal kita tahu fungsi utama Al-Quran itu apa. Ini kok ayatnya biasa diwaca lek bulan Ramadan nih kok. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan.
Tiga fungsi utama Al-Quran itu. Hudal linnas. Pertama, petunjuk bagi manusia, petunjuk global. Yang kedua, wabayyinatim minal huda, penjelasan tentang petunjuk tadi, penjelasan detail, penjelasan rinci tentang petunjuk tadi. Yang ketiga, wal furqan, pembeda yang hak dari yang batil, yang benar dari yang salah, yang baik dari yang buruk. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak, adik-adik, para jamaah, jadi fungsi utama Al-Quran itu tiga: petunjuk, penjelas, pembeda. Halo, kok nggak diperhatiin? Al-Quran itu petunjuk, penjelas, pembeda. Perhatikan, Al-Quran itu landasan ideologis, landasan konstitusional, sekaligus landasan operasional. Dalam hidup manusia, Al-Quran itu fungsinya sebagai SOP, standar operasional prosedural. Understand? Nah, terima kasih atas yes-nya walaupun gak ngerti. Ibarat sampeyan nyari alamat, Al-Quran itu Google Map. Saya gak paham ya. Ibarat berkendara naik mobil, Al-Quran itu GPS. Dipasang di dashboard mobil bukan untuk gaya-gayaan, tapi untuk kemanfaatan. Bukan hanya demi gengsi, tapi demi fungsi. Kalau kita pengen cari alamat, kita ketik dengan tepat, kita akan sampai tujuan tanpa tersesat. Muka-muka paham. Nah, itu bisa kita dapat kalau kita bisa membaca Al-Quran, bukan cuma membunyikan. Ini artinya anak-anak kita kalau sudah khatam belajar Al-Qur'annya, jangan berhenti. Matur suwun. Terus pada tingkat pemahaman, terus pada tingkat pengamalan. Makanya kula pesen wali santri, jangan pernah menganggap putra putrinya sudah khatam ngaji Quran. Jangan pernah menganggap putra putrine sampun khatam, tapi anggepen nembe khatam. Saya kula tanglet, sampun khatam karo nembe khatam niku sami napa beda? Ya jelas beda. Ngene lho, rungokno to, dilungkas wis 5 menit. Setunggal omahmu ndi engko tak ampiri, tak critani dhewe. Ya, tak critani dhewe ae engko. Modele ngono. Kok ndek ingon-ingon ngene barang to, Gus? Modele ngatur kiai. Palang sampean. Elap. Ratakon. Ado-ado tok palang tekan kene udan-udan mbelani. Makasih. Ngeten nggih. Lali jere mikir. Rumangsane wong ceramah syukur jeplak ngono kok. Ya kudu sesuai karo tema. Lek temane Quran yo ngajine mosok nerangno kematian. Mikir ning mulane larang yo pantes. Sing angel mikire kudu sesuai konteks. Ngaji anggitmu syukur jeplak ngono. Ngene iki mondoke mbiyen yo suwe belajar. Minta kono Gus Fahmi bolo kuwi biyen. Posoan ngajak golek buka nunggone warunge sate Sopian iki lho. Kuwi ora tau gelem buka nang pondok. Buka sahur aku terus sing bayari. Alah aja pura-pura lali. Warunge Kaji Sopian iki lho.
Angger buka sahur ngajak rono. Lah sing bayari aku terus njajal. Jan aku dibujuki modele. Nggih Gus, asli niku makhluke. Ijol kok. Makanya nate kula undang ngaji ten pondok kula. Tak suguhi wak asin. Tapi kae sangune sek murah kae. Mbok pira kae. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten Ibu, ampun ngantos nganggep lek putrane sampun khatam. Tapi nembe ngono lho Bu. Soale nek sampun niku berarti rumangsa wis cukup. Anakku wis khatam ngajine, berarti wis cukup, ora pengen tambah. Tapi lek anakku lagek, anakku nembe khatam Quran, berarti saya butuh wong nembe khatam leh maca tok durung maknani, durung mahami, saya butuh tambah, butuh tambah, butuh tambah, butuh tambah. Harus dilanjutkan ke jenjang berikutnya, paham? Pada karo ngeten, sampean nggak ada duit sampun 10 juta, karo nggak ada duit nembe 100 juta, seneng di. Nah ngono nek duit kok paham. Nek sampun 10 juta, oh duitku sampun 10 juta, wis gak koyoke gak butuh tambah, wis akeh mau sampun no. Tapi nek duitku nembe 100 juta, ada harapan tambah, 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 tambah dan tambah. Ngono lho, saya baru let call, baru, ojo sampun. Berarti ada harapan kolonel, ada harapan nanti munggah mantep, munggah lagi brigjen, munggah lagi Maijen, ngono, ojo kok sampun, saya sudah terus. Saman didik anak yang ngono, berat ringannya orang tua didik anak tergantung keyakinan sampean. Maaf, sampean nggak ada anak sampun kalih, karo nggak ada anak nembe 14. Iki abot sampun kalih, anak kulo sampun kalih, kulo sampun keberatan, sampun ngentekno duit, sampun megelno utek. Tapi lek apa anakku nembe 14 tambah 2 losen kasek sanggup. Apane sing mencret? Lah Quran itu pendidikan dasar. Ingat Kanjeng Nabi niku akhlake Al-Qur'an. Lah kula jenengan dikengken nyontoh Kanjeng Nabi sebagai uswatun hasanah. Apa yang dicontoh dan diteladani dari Rasulullah? Akhlaknya innama bu'itsu li utammima makarimal akhlaknya Kanjeng Nabi apa? Wa kana khuluquhul Qur'an. Lha iki pentingnya pendidikan Al-Qur'an. Makanya anak ojo sampai gak iso maca Qur'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, iki supaya anaknya hebat. Ibu, tolong perhatikan. Ini saya terakhir. Pendidik saya titip ke ibu-ibu, makanya mulai tadi yang saya sebut itu ibu dan terus ibu. Karena apa? Pendidik anak itu ibu, sorry bukan bapak kita fair ya, kita sama-sama laki-laki. Kalau ke anak laki-laki itu cuma penanam saham saja, habis itu ngerawat dohirnya, nafkahi, biayai, ngono tok. Selebihnya ibu semua, betul Bu? Betul Bu? Wis ngaku aja Pak. Loh memang laki-laki sama perempuan kalau ke anak beda, bapak sama ibu kalau ke anak beda. Maaf ya, ini bicara soal karakter. Laki-laki kalau sudah punya anak itu lebih kuat nalurinya sebagai suami daripada sebagai bapak. Kalau perempuan punya anak lebih kuat nalurinya sebagai ibu daripada sebagai istri. Tak baleni. Perempuan kalau udah punya anak itu lebih kuat nalurinya sebagai ibu daripada sebagai istri. Maka dia lebih memprioritaskan anak daripada suami. Luwih menting no anak timbang bojo. Iki wong wedok. Nek wong lanang ndak. Dia punya anak lebih kuat nalurinya sebagai suami daripada sebagai bapak. Makanya gak pati ngopeni anak. Bukti. Wong wedok ditinggal mati suami dadi rondo. Duwe anak cilik-cilik telu. Sing dipikirno apa? Anak, gedekno anak, didik anak, ngeramut anak. Wong lanang ditinggal mati istri dadi duda. Duwe anak cilik-cilik telu. Sing dipikirno apa? Makanya aku ket biyen gak tau tertarik mbek wong lanang iki ngono. Sehingga pendidik anak itu bukan bapak tapi ibu. Al-um madrasatul ula, bukan al-ab. Maaf, ibu adalah madrasah pertama bagi anak-anaknya. Maka kalau pengen anak kita hebat dan berkualitas, anak kita membutuhkan 3 ibu dan cukup 1 bapak saja.
Bapaknya siji ae. Soalnya bapak gak iso didik anak. Saya nggak ngawur Bu, ada dasarnya. Hadis iki, hadis iki. Ada sahabat bertanya ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, siapa di dunia ini orang yang paling wajib aku berbakti kepadanya?" "Ummuka," ibumu. "Siapa lagi ya Rasulullah?" "Ummuka," ibumu. "Siapa lagi ya Rasulullah?" "Ummuka," ibumu. Berapa ibunya? Yang kenceng berapa ibunya? 3. Kemudian siapa lagi ya Rasulullah? "Abuka," bapakmu. Berapa bapaknya? Sing banter bapaknya berapa? Ibunya berapa? Nah, jadi kalau bapaknya 1, ibunya emboh. Diomongi kok. Bu, jangan cemberut. Saya ngomongnya 3 ibu bukan 3 istri. Ummuka, ummuka, ummuka. Bukan zaujatuka, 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 enggak, tapi ibumu, ibumu, ibumu. Anak kita membutuhkan 3 ibu. Ibu kandung, ibu susu, ibu guru. Dan 3-tiganya mampu diperankan dengan baik oleh perempuan. Laki-laki nggak akan bisa. Anak kita membutuhkan ibu kandung yang ikhlas, ibu susu yang tuntas, ibu guru yang cerdas, mendidik anak di usia emas agar hebat dan berkualitas. Halo, loh, sebagaimana Rasulullah, ibunya 3, ada ibu kandung, ada ibu susu, ada ibu guru. Ibu kandungnya Siti Aminah, ibu susunya Halimatus Sa'diyah, ibu gurunya Ummu Aiman. Lah anak-anak sekarang enggak, ibu kandungnya Siti, ibu susunya sapi, ibu gurunya TV sama wifi. Woi, woi. Nah, 3-tiganya ini mampu diperankan dengan baik oleh perempuan. Ibu kandung, perempuan mampu memerankannya 9 bulan lebih. Makin lama makin besar, makin berat, gak kena diselehno. Ya kok kena diselehno. Masa umbah-umbah selehno sik, engko nek bar dicentelno meneh. Wong lanang gak mungkin sanggup. Ayo coba latihan meteng-metengan. Bali lo talekno wetengmu. Kuat pirang dino sampean. Makanya dibalik kelemahannya, ternyata perempuan mengandung kekuatan yang dahsyat. Saking kuatnya sampai salah satu alam ciptaan Allah, wanita kuat menggembolnya. Allah menciptakan alam itu banyak, ada alam azali, ada alam roh, ada alam dunia, ada alam barzah. Maaf, perempuan dipercaya Allah gembol salah satunya, alam rahim. Kuat. Ayo wong lanang gembolen alam kubur. Akhirnya kuat. Masya Allah bener, saking kuatnya wong wedok, pabrik susu loro disonggo ijen, kuat. Padahal kadang gede-gede, kuat. Wong lanang ndok loro cilik-cilik, sik njaluk bantuan manuk gawakno, nggak ada manuknya ndak kuat, ndak kuat. Meneng kowe ngerti apa? Perempuan mampu menjadi ibu kandung yang ikhlas. Ibu susu yang tuntas, haulaini kamilaini, perempuan mampu. Nah, laki-laki gak metu. Walaupun mbok sedot nggih desel tetep gak metu. Ibu guru, perempuan mampu menjadi ibu guru yang cerdas, telaten. Wong wedok iku telaten, sabar ndidik anak. Wong lanang gak telaten. Coba wong wedok anake demam, gendong anak mulai pagi subuh sampai tengah malam. Telaten, kuat, sabar, pundake yo gak sempal. Cup sayang. Kayak anake mancal-mancal mek nangis kerencalan. Telaten diipuk-ipuk bokonge. Cup ya sayang ya. Anake mama sakit. Cup. Wong wedoke telaten, anake mama sakit ya. Anak ganteng. Anak ganteng. Padahal anak ireng korengen. Anak ganteng. Ini perempuan. Ayo coba wong lanang, anakmu awake panas demam, ning terus rewel mancal-mancal gendong 10 menit sempal pundake. Nek digendong ngene nang anak meneng ra meneng tak banting pisan. Kelakuane wong lanang ngono. Makanya ra iso kon didik anak, ra telaten. Sehingga ibu, Bu, dirimu konsentrasi penuh kepada pendidikan,
putra-putrinya. Intine jangan puas ini di wisuda khatam sakmene tok, ojo terus masukkan jenjang berikutnya. Engko lanjutno nggone Gus Fahmi, mari ngono munggah nang nggone pondok nang langitan ngono lho nggih. Aja enggah nggih tok ora kepanggih nggih. Zaman saiki ku paling selamat anak deleno pondok, karena saya kalau gambarkan zaman sekarang itu kayak zamannya Nabi Nuh. Zaman Nabi Nuh itu banjir bunder sak donya, kelem kabeh, mati kabeh. Sing selamat cuma orang-orang yang mau naik, ikut naik peraune Nabi Nuh. Saiki bukan banjir air, banjir kezaliman, banjir kemungkaran, banjir kenakalan, banjir kemaksiatan. Maaf, sampean lak krungu to beritane ning Surabaya, arek-arek dadi gangster macam-macam. Lho, nek sekolah ning dalan-dalan balapan liar barang ngono kae lho. Taman mosok seneng duwe anak nu. Ya Allah, kupinge ditindik, dibolongi wombo terus sobloki cagak listrik. Awake bek tato, wis kaya kebun binatang mlaku. Kadang gregetno. Jarene tato Islami, Mas apa dodoi gambare masjid. Menorone no bathuk. Ya Allah, lengene sing tengeni tongkat nggo khutbah. Lengan kiwa tasbih, mburi gambar jeding. Lah wetenge gambar beduk. Wong-wong takon, "Dik, lho beduk sakmono gedene tabohe ndi, Dik?" Ya ngisore beduk. Kok gregetno to. Mosok sampean seneng duwe anak model ngono? Mosok sampean seneng duwe anak model? Lah coba nek kaya ngono ku ndelok masyaallah, cantik-cantik, ahlul Quran kan indah, sedep, damai memandangnya. Coba lek anakmu kena pengaruh saiki pakaiannya model maaf transparan, bahannya dari plastik. Ayo coba, kadang maaf full press body, bahannya dari karet. Ya Allah, roknya mini pisan. Yang atas terlalu ke bawah, yang bawah terlalu ke atas. Lah rok nang separo pupu, munggah titik Sidratul Muntaha. Astagfirullahaladzim. Tego sama anak-anak model. Makanya paling selamat nang pondok. Insya Allah tak nakal-nakali arek nang pondok, sak nakal-nakali arek nang pondok. Sholat 5 waktu jamaah. Soalnya lek gak jamaah ditakzir. Coba aku takon, sapa sing duwe anak usia SMP, SMA, MTS, MA sing gak mondok, sing isuk mau sholat subuh jamaah nang masjid. Ngacung, tak kei dhuwit 1 juta saiki. Ayo. Ya ora ngira ono. Tapi lek nang pondok, Masya Allah, wajib jamaah itu. Telat sak rakaat lho dianggap melanggar, wis dianggap nakal. Dadi masbuk ketinggalan sak rakaat nek nang pondok dianggap nakal. Ini keuntungannya. Ibuke wis gak iso ngaji, bapake gak iso ngaji, mosok anake ape gak iso pisan. Bukankah cita-cita semua orang tua itu anak harus lebih hebat daripada orang tuanya? Betul? Betul. Adibu auladakum fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum. Sayyidina Umar ngono lek dawuh. Mbuh. Bapake ibuke cuma tamatan SMP, MTS misalnya. Anak harus sarjana. Lah ngono to cita-cita? Lah, bapake ketua RT, anak paling ndak camat. Lho ngono lho. Cita-citae ngono. Bapake TNI AD, Tani Angkatan Doran. Anak harus TNI Angkatan AD, Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat. Kayak ngono to. Bapake kepala TPQ, anak pimpinan pondok pesantren. Cita-citae kudu ngono. Ya. Nggih, Bu nggih? Mudah-mudahan wes jam 12. Moh. Ya kula gak apa-apa kula. Beliau lho, beliau. Kowe kok iso wani ngatur kiai. Sampan. Kalau saya sih nggak apa-apa, beliau loh. Pokoknya saya mensupport penuh. Wis muga-muga sing tak sampekno sampean pahami dhewe. Lek ana benere muga-muga hadiah Gusti Allah kanggo kula sampean. Ana gak tepake yo ancen niku gobloke Anwar Zahid. Kok kaya setuju ngono modelmu. Pokoknya ahli membaca Quran. Pembaca Quran bukan cuma manusia toh. Iya. Ada pembaca Al-Quran di kalangan malaikat. Sopo? Malaikat Israfil.
Sampeyan ngertine malaikat Israfil tukang nyebul trompet pas iki kate tahun baru ya. Ya wis mbok anggap trompet gak apa-apa. Sur, ngertine sampean nek iku. Malaikat Israfil tukang niup trompet. Iya, malaikat Israfil memang ditugasi itu, tapi malaikat Israfil juga pembaca Al-Qur'an di kalangan para malaikat. Halo. Ya wis nek jarene arek iku tukang nyebul trompet. Iku engko nek wis disebul kiamat. Nek aku eling tau ditakoni wong. Terus malaikat Israfil niku tukang nyebul trompet. Nggih aku. Terus nek trompete disebul niku kiamat. Nggih, tak jawab. Wonge takon meneh. Lah sakniki pun disebul napa dereng? Aku yang ngomong urung. Ayo tak jawab, nemu saya takon meneh. Lah terus sakniki nek ngoten malaikat Israfil penggaweane apa, Jir? Ya tak jawab, ya kira-kira yang ngresiki trompete aku ya. Lah kok nek gak diresiki terus teyengen ayo. Engko wayah dikongkon nyebul muni seprapat. Berarti kiamate lamuk seprapat. Dadi ya resik-resik ngono. Resik-resik. Terus wonge tak omongi. Ya pancene urung disebul, tapi aku krungu kabar wis dimut aku. Ya ora ngandel diomongi ngene. Leh, serius. Wong Gusti Allah nggawe malaikat Israfil karo nggawe sur, iku dhisikan gawe sur iku. Trompete digawe sik. Malaikat Israfil keri, trompet wis dadi, Gusti Allah nggih malaikat Israfil. Bareng wis dadi, langsung didhawuhi Israfil dalem nyoh mut. Nyoh nang dimut, nggih, hop ngono. Wis. Aja disebul ngenteni perintah. Kono tak perintah instruksi sebul kiamat. Lah nek sampean ndonga ae muga-muga Israfil gak watuk. Lah kok nek keselek terus piye? Mbabat sak mengetan lunas. Bojonegoro aman. Lah madhep ngetan kok. Bukan cuma di kalangan malaikat, ada pembaca Al-Qur'an tingkat surga. Comben nang swarga ki ana pembaca Al-Qur'an. Sopo? Nabi Dawud alaihi salam. Jadi ahli surga itu comben tiap dino Jum'ah ada agenda perjamuan dengan Allah. Yazurunallah kulla yaumil Jum'ah bi'tibari ayyamid dunya. Jadi tiap Jumat niku agenda pertemuan karo Gusti Allah. Niku ana acara seremonial. MC-ne malaikat Jibril. Kok orang ngandel ya diomongi. Kok sing kori Nabi Dawud. Lo Nabi Dawud nanti di surga yang dibaca bukan Zabur. Nabi Dawud diparingi mukjizat kitab Zabur. Tapi yang diwaca mangke mboten Zabur, Quran. Dan ketika Nabi Dawud melantunkan Al-Quran, sujudnya malaikat pun terusik saking merdunya, saking indahnya. Qurannya Nabi Dawud. Nabi Dawud itu salah satu mukjizatnya suara. Salah satu mukjizatnya suara. Suara Nabi Dawud itu mukjizat. Makanya korek-korek termasuk vokal-vokal kayak itu Ustaz Ridwan Asfi barang perlu tawasul nanggone Nabi Dawud. Allahumma ahsin sauti kama ahsanta ala Nabi Dawud alaihi salam. Ya Allah, baguskan, indahkan, merdukan suaraku sebagaimana Engkau menjadikan merdu indah suara Nabi Dawud alaihi salam. Iku tambah indah suara. Lek duwe modal kayak Ustaz Ridwan Asfi wis ana modale. Lah nek dirimu suara jebrak ngono kok masih maca donga iki ya tetep jebrak nek suaramu, gak ana modal. Ini nek wis ana modal, tukang-tukang azan biar suaranya bisa melengking. Hayya 'alal falah. Iki padahal urung tak waca dongane. Oh ya mau mari maca ya. Mangkane ngapunten swara kula rada enak. Lah nek gak ono modale ya apa ya. Jadi ada wilayah doa, ada wilayah action. Kayak kalau wilayahnya action di samping doa harus action. Aja ndonga tok. Paham? Mbah. Arek pondok mondok kepengin dadi ustad, kepengin dadi kiai. Ning pondok gak gelem ngaji, gak gelem mutolaah, gak gelem deres. Sila mbek muter tasbih. Mulih gak kira dadi ustad tapi dadi dukun. Padha karo ana bapak-bapak pengen duwe anak, bojone difatihai tok ora diapa-apakno. Angger bengi sing wedok wis turu Al-Fatihah. Waladhdallin sebul. Sesuk bengi sing wedok wis lumah-lumah sing lanang Al-Fatihah.
Wala dolin sebul. Sesuk ngono nah sing wedok jebablah. Sing lanang Al-Fatihah. Wala dolin sebul. Saged meteng napa mboten? Ya ora iso. Fatihah ya Fatihah, tapi ya karo dieker-eker kok. Fatihah tok. Iki wilayah action. Padha karo ngene lho Pak, sampean numpak mobil nggone jalan tol. Ayo, pas ana pintu tol, kan ana palangan iki ana portal to, nggih. Nah, mari ngono kartu e-tolmu mbok templekno plek. Lho kok muni suarane, "Maaf, pulsa Anda telas." Mari ngono mbok wacakno ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ngangkat napa mboten portale? Ya ora kok, iku wilayahe dhuwit. Wacana ayat kursi sampai umur lambemu ya ora ngira ngangkat. Aja salah sampean. Wilayahe ngono kok. Mulane kadang-kadang guyokno, bal-balan diistighosahi ben menang yo. Tahu to timnas Indonesia pas Piala AFF ibine bro. Musuh Malaysia diistighosahi Ustadz piro ae istighosah biar tim sepak bola Indonesia menang. Istighosah. Ya ku wilayah skill. Dongo ya dongo, tapi skill juga harus memadai. Ayo undangno kiai 10.000 sing ampuh dongane sak Indonesia kon istighosah bareng ndongakno timnas Indonesia musuhno Argentina. Bonyok ngono lho. Ora perkara dongane kiai gak mandi. Wilayahnya ini wilayah skill, wilayah action. Ngono lho. Wes ora sida wes iki engko. Lah anak ya didongakno ya dikongkon ngaji ngono Bu maksudku. Ngapunten sing kathah saestu nyun ngapunten. Ngapunten Gus ngapunten sanget kula jak guyon soalnya nek mboten ngeten wis mulih kabeh wisane. Sakjane aku meneng to meneng. Asli aku sungkan ngaji guyon deledek ini asline sungkan. Cuman yo kondisional, situasional. Iki salah wis nggone nyemek-nyemek agak sing kathoke teles. Tembus-tembus ngono kuwi engko nek ngajine terlalu serius metenteng mesti wis buyar ket mau. Makanya kula ngapunten nggih terutama yang di panggung, ngapunten sangat omongan saya ini bukan konsumsi panjenengan. Saestu mboten konsumsi panjenengan. Aku niat ngomongi sing jemburis-jemburis ngene iki sing ya sing selevel karo aku. Lah nek sing mburi ki ya beda ya bahasane buka kitab qaulal musannif wa syarihu rahimahumullah wa nafa'anallahu bi ulumihim wa hasyarna fi zumratihim. Lah sing mburi-mburi iku tapi mbok paham mbok ora kadang ya menang gayane tok. Lah nek ngene-ngene iki lho dituki ngono kuwi. Hela ya ndoweh. Dadi weden sawah kabeh. Dadi ceramah sing larangi model ngene iki dadi situasional. Lah pengen murah ya modenmu kon ceramah. Aja ngundang aku. Larang murah itu tergantung kualitas dan ngurupa yo nggawa rega kok yo. Wes Bu, sepurane. Burung cendrawasih hinggap di kayu. Terima kasih, I love you. Moh. Pokoknya kula njaluk sepuro sangat ngapunten nggih kepala TPG, ngapunten sangat salahe ngundang aku. Dadi lek ana ngajiku ki ana klirune, ya tersangkane ndekne wis ngerti wong ngene kok diundang. Ngono. Dadi lek ana apa-apa sing tanggung jawab sing ngundang. Nek aku nunggone alam kubur ana kono akhirat cuma ditakon. "Oh niku ngawur ya Anwar Zaid. Mosok ngaji nang TPK Nurul Mutakin cabang langitan. Ngaji terima ngono ngawur iki." Sing ngawur kepala TPK. Wis ngerti aku ngene diundang. Salah. Takonono ngono kepala TPK. Ndi wonge? Hai, megap-megap nang neraka kae. Lah kae piye supaya mentas kae? Ah, Yai Maksum sing bagian ngentas. Ngono. Ayo. Jare Yai Maksum, tau nyangoni aku to ora iki. Ora tau tak jongkrokno ae. Iki sanat iki ngono kuwi. Anggitmu sanat iki trimo ilah hadrati ngono tok. Ya ora mlaku cara mobil ya nyurung ya kaboten kok. Sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.